Una chica encontró en la calle a un cachorro recién nacido, aún envuelto en su placenta. Con cuidado, usó un palo para quitarle la placenta y se alivió al ver que estaba vivo. Lo llevó a casa, le dio leche tibia y le preparó una cama cómoda para descansar. Después de comer, el cachorro gateaba y lloraba cuando tenía hambre o necesitaba atención. Bajo el cariño y cuidado constante de la chica, fue ganando fuerza poco a poco y se volvió más activo, explorando su espacio con curiosidad. Cuando se cansaba, se acostaba a dormir. Su vínculo se fortaleció mucho cuando el cachorro empezó a morderle la mano, tratándola como su madre protectora. A medida que crecía, aprendió a usar el baño y a comer solo. Pronto, el curioso cachorro comenzó a explorar cada rincón de la casa, y desarrolló un nuevo hábito divertido: morder cosas por todas partes. De frágil e indefenso, se volvió vivaz, juguetón y travieso. Ver crecer al cachorro día a día llenó a la chica de alegría y orgullo inmensos, transformando su vida para siempre.